Saaremaal on suulust venna, kelles räägin tapse mõnda. Noorem neiger vanem tõllus, kes ka vahest hullust möllas. Ja tänane kohtumine lõppes Loora 1-0 võiduga, aga täname kõiki neid jalgpallisõpru, kes tulid siia Salmi staadionile sellel kohtumisel kaasa elama. Te olite parimad, te olite vahvad ja ootame teid siia alati tagasi. Enne surma räägin tõllus, saare rahvast õppeta, rundmake vimmu rohu aeda, kui teid sõna.